Hello! Maayong adlaw mga kabukid. Di ala ni nga mong kuan mga kabukid katong niaging adlaw. Among gihinluan. Na nang punuan sa kan kabukid. Punuan sa ni marang dako. Daghan-daghan anay bunga mga kabukid. Ug maklaro lagi pod. Nanay bunga amo lang gihinluan namo kabukid. Hinluan namo ni katong yaging adlaw. Dako-dako ni nga mong nahinlo kabukid. Abot ni dito. Punuan sa lubi, hinluan po namo kapil. Pero mo lagi magkakuanta ba. Abot ni diri nya karon ni taud-taud mga kabukid. Amon sa ning daob-daoban para maasuhan na po ning ang kuan ba. Atong marang para ang iyahang pagpunga continue. Himsog ba himsog. Kato sa atbang kununon pa ng atbang pod. Kana diha. Para limpyo gyud ang palibot sa atong marang. Limpyo. Maura to mga kabukid. Maayong adlaw ka natutunganan. God bless you all. Bye-bye.